Hello guys, today I will show you how to install Windows 95 in VirtualBox. Yan. Today tuloy, una muna, new. Tapos Win95, pangalan nyo kahit ano yung gusto. Tapos hardware, then kung ilang MB. Akin is 128 yan, finish. Then start mo. Magkaka-error pa ata to sa una. Ayan, error pa nga una. Then close muna natin to. Yan. Then mag-add tayo dito. Windows 95. Start. Yan, iba na lalabas pag naglagay kayo ng secondary device nyo. Enter, configure, tapos yes, yan, hintayin nyo lang. Nag-ano pa, formatting. Bilis lang yan, hintayin lang natin. Yan, pagtas na ito, enter na tayo, yan. Tapos setup muna natin. Yan. Continue, yes. And next. Windows, other directory, kung ano man gusto nyo. Hindi, tama Windows. Yan, tapos typical. Tapos hanap kayo OEM nyo. At yung akin nandito. 3, 4, 6, 9, 8, 0032. Ay, 39, 0036. 2, 7, 2, 1. Yan, ayan ang aking product key. Tapos pangalan, Lance. Kahit wala na yung company. Yan, next mo lang yan. Yan lang natin. Medyo naglalag. Malapit na. Mag na 19 na. Yes! 899, 100. Yan, install. Yes. Tapos, I don't want start of this. Next. Yan. At dito naman is waiting game na lang tayo. So, hintayin mo na lang yan. Yan, then finish. And pagka-restart naman yan, right click, yan. End mo muna to. Yan, close. Close mo muna, then
Alisin mo na to, tapos mag-add ka na dito ng fluffy device mo. Ayan, dito 2, tapos patch 9x, enter mo lang yan din. 2, tapos y, then yan, press enter to exit. Tapos yan is close mo na, tapos tanggalin mo na ulit to, then, ay na, ito, tuloy-tuloy na lang na to. Yan, mag-run na siya. Okay. Then, computer name. Tapos TOP. Yan. Dito, skip nyo lang to lahat. Skip. Skip nyo lang lahat yan. Yan. Hintay na lang. And sa time zone, hanapin nyo kung anong oras na ito. Canada. Hanapin nyo yung Hong Kong. Hong Kong kasi yung ka-oras natin eh. Hong Kong yan. Singapore, Hong Kong yan. Ka-oras natin yan lahat. Okay, then next. Dito, wala dito. Okay, yan. Ito, mag-i-start na siya. Okay na. Enter. Ito dito naman, enter lang lahat yan. Enter na lang. Yan, na-install na natin ng Windows 95. Thank you po. Ayun lang. Salamat.